Саға сірі анал байыны жайы болу тұра сірігер көмөті олус әлбәқ. Ағая қонуқ болары әлбәқ бір дөйілақтар бұтын көрісті бұт. Оны бәрәдігінен кепсі яқпет. Үйін ақсын, арас олустартан бағылықтар тиен, бәлерін олықтарын көрсен, надыер малыларын салдарын, астары бөрлері, таңа сап елден ирилергер тұттыралылар, сыналарын көті қорлылар. Қолы бұра, Нюрбол ұғын бағылығы Алексей Иннокентиев бәе сұрыты болыр. Табастадан тұраманына бігі қас келіп тағы ұнара бігі әбәлер біт, елер біт, ғыласылдарын тік біт, арас бұ маскировачына көміскәлілер, бігі темір ұстар оңырыр бұяқтарын, бұ үрін көміс бұ қарысқал, ағала бұт, оны әлбәқ бұ таңасып, Москва қораттан оны атылғамыт бардыманна тиен ағала бұт, оны тұн қазбейді адресіне пасылқы ағала бұт. Бұ барыта болағына 2-тіңші үйбекке ғылақы дүсі Нюрбол ұйына фонда тәрілін тұрар. Бұ фонда барыта үлілән етілләтшілер бейді күнне ақамнастары, бейгі бұй пенсионердар, бұ барақсатта қырады олар, пенсияларыттан ұғыралары, ұрбаниттар бұт күйіскі көмілі өлілер. Оны тұн Алроса компания ғылайдетінне өптәғы үбік әмет ұспа көрер. Оныңыздан мен бұл тоқпар күйіскеме бұл ғада жоңмар тәрлі тәғала әчілдер, үлләнің тілі әчілдер бәр ұрбанеттарға бидділән жаңғы тұмылыған дерің мақталбының тетті. Үйі сұрыйтын анал байынна жайы болу тұра сірігер Томпол ұғын бағылыға Яков Степанов келбіте. Масынанан кәрі ес ұлджан бір дүйділақтарын көрсен бағылғаларын, хақастарын берін сұғылын сұрығын толыру сетті. Бі Томпоттан үйістен кілі жауыд. Бейгі ұпсайын манна бұзон әсуо қағылынығыттан 360-тан тақса ол бұтсыз жар ғырытта. Оны төбелерін күрдік. Хақайра барда, ұлыс-ұлыс барда, бейгі жанар бұд, тоқ тиерінен, күстерінен көмілі ғатылар. Бейгі ме олтыр бұдың күтті кәліқпетіне әдеттен білсен, кенілерге тоқына да тұны итан бұл местетігер ағылы ғаты бұд. Тон основной кенілерге надо тұрген тепловизар, квадрокоптер, бұл кенікей кемінге Рэп көдір болылар, масына тұрарды болылар, окопалады тұрарды болылар. Олықты ақтар көмелерінен, спонсордар көмелерінен бейгі манына местедер көрсі өмінт ағылан лидер көрті тұрауыд. Маны кәлі қабардақы олыстарден олыс үйрелдер. Тұрауыды үйлерін ұлының көпсеген, қайдақ жыларын айтаған, білер жөнірін айтылағалар. Өлең маңдық көмі тоқтуға тақтияны бұн. Наурод түртін күйірден бері қынада. Бұл ғағыреттен әрі ұрақ болы тұрар дебекке. Маңнағы жар олтар бұдын, маңнағы олырар жанару, дөйдөтін, дөйдөтіндер барай күшке бүйір ұтырық болан өлек бұдын ады. Тапаринеттен сылыдда снайпер Олга Яков Иннокентьевич оптика, оны тепловизор тұттарды. Намылығын бірісті бейтелдері бірттәғі істұтылда рүзіліктері ағылылар. Туқ бар, надалақ барда бар. Сотыру кемінен намылығыттырығар үлден бейректері. Құлыс бұд жона әргеті барды көмәліхендер. Бұ маңдық комплект тоқтырын орталар тұғыт, рүзіліктерін орды бұд. Тан бұ рүзілік Тұлар малы бартын келдер дөбіт, оны тоғынан таңнар, таңас, тапышқа, бачынқа, әме балылар, онына тоқтар балылар. Әт бар, балық бар, жа, әнік тоқтарынан әме ағылталаты өт, бартын тиян ағылдан. Ариен күрі бұлыққа ғазывай тоқ бар, ғазывай плиталар балылар, бұл баллончықтардағы. Оны бұл маңдық ұқалар балылар, бұл қатас көңілі ұт, бұл флягалар балылар, бұл олырыр тоқ бар, маскы бар, накаленник бар, влажнай салпеткалар балылар,
вот. Он на будто хамай тохпут бувалдар, олар бут суруктара валдар. А бу манны каптан олар бут суруктарин бәйвит, аллаттар бетер, бәйвит олаттар бетерме тексеребит. Вот, турусуктар балдар. Балыклава бар, перчаткалар балдар. Он на бу бәйвит дойдулақтар бетерме манны қарысқал оңырталау бұттара. Бу манны қарысқалдарым е, бу комплекттерге бартер оған тұра бұт. Вот, он на... Бұл бергелер, тоқтар, бұл тұттылар, тұттар тәрел, пұлысқауысы құрды көметтен мұныға функционалмейді тұтт. А, барта бар, тұттылар тәрел бар. Оны бұл маңды қаркы емес ұмышқалар барлар. Ағы нәді лақтықтар де? Нәді лақтықтар барта ұға хататы бұд. Ашықы бар, ашықы бар, әлбәк тоқтақы, ха. Қастаны тастақ, сахарқая күйіға барта бар дейік құрдық. Вот он там был бывает тохпут мне бар, маму тулухун кене. Он был турникет тарбаллар, панарик тарбаллар, был мне биккелях бахтах тохпар аптечка бар, был манник эмтом. Вот тарбит эмбахтар был манда, он это барларын хабахатых тах пут тахкаларынан, манник эмпит оттан ухус хонук пуппола, бинулеля эмпит. Вот оттан тахкаларынан барларын Қаңалас ұлуын ұлықан делегациядың күтті әме бірге сұрытты бұд. Кенілер салаттарға сақастырын ұлынан масыналары бәліқті әтелер. Онтын нөмігі бағалыға мотоцикл ағылан сәрбейінен тұттарды. Тобігі бұл бәсі сұры бұд болар, олаттар бұдар бұл көмет арқа қал бұл бұд. Онты бұл сұрыға бұл бұл үс масына, екі мотоцикл, он ұттан бензопила генератордары, тепловизордары, рептары, он ұтты квадрокоптердары. Алды бұл ұттан бұл именной бағылқалары. Олаттар бәлерін заявқаларын ұттан толыру ағала хататы бұл чеханада. Бәбіт төт болған жабыт, бұқаңластан оқырдық немігі бағылыға Нағым Василевич Усинап бар, 200 жаппен бағылыға көстік өнеп Александр Николаевич бар, оны бұл әрдім анныме анал байына жайығы күттіңілін білген үттен имбелейді болан жар кейбіт еметтен кәлсен бұл олаттарын күті көрсі әджір. От лица командования хочу выразить признательность и благодарность жителям Республики Саха-Якутия, в частности, Хангаласского района, главе администрации, волонтерам. Мы очень признательны за помощь. Помощь всегда нужна. Мы благодарны, что не забываете своих бойцов. И это, хочу сказать, что очень одухотворяет, что своих не бросаете. И спасибо вам большое. Қаңалас нам салаттыры анал бағылқыларын тұтан сыналара чөпчәбі кәділі болды. Қалар ұрады бұтары бақпыт алтты ұмыт болса, қайырты әзірке. Барты шой, әтенге. Кәмет төхіл бәк кәдірей? Кәмек әлір, барты бар. Қайырен барлары әр ұлықты ақтырға мақтал, көмілісті жонға. Бұл елгасовдың кәлін көрсі тұ کهی به هنوز ولو گمیتار کبود کلی الله الله سوی جدّه برات تلیل کلیل برات توهلاخ بهی که الله هم مختبون تلی دیم تا الله سپت باحالگر الیک والیریش که توخت میخواد تا بو توخ تکنیک کلی همه الله بهی که نادلخ تربیت الله تکنیک تا خو خوردن نبود آن الله اول همه الله هم مختبون الله بهی که Вот, он то эвакуация, где бите домутер, где бите рой лох масновит Тибет, а укудук барни это роллар. Вот, он то надолак терит барда кадле, кей барда виена боло, этенга барда гильдан калиакпет, катехин, чугаш домут, мара катехин калиакпет. Транспорт онна солыйыз қайыстыватын министері Владимир Сейпсеп дейін олаттарғы генератор, квадроцикл, квадрокоптердері біліқті әті сыналарын ехетті.
привезли то, что необходимо, материально техническую помощь, это и квадроциклы, и антидронные ружья, и, соответственно, личные посылки от родных. Я уверен, что наши ребята будут довольны, и хотелось бы пожелать им скорейшего возвращения с нашей победы. В нашей роте где-то треть ребят с республики Саха-Якутия служат. Достойнейшим образом себя проявляют. Значит, и хотелось бы отметить, что со стороны республики Саха-Якутия очень такая сильная прям поддержка осуществляется в, ну, скажем так, материальных ценностях. Все, что нужно для непосредственно для быта и для исполнения боевых обязанностей. Вот сегодня у нас состоялась встреча с министром транспорта республики Саха-Якутия, которые откликнулись на нашу заявку помочь нашим бойцам из Якутии, которых у меня сейчас, ну, в роте в моем подчинении 38 человек, а в батальоне в целом нас из Якутии, ну, порядка 80 человек, наверное. Все парни как бы несут службу, все молодцы. Сегодня получили гуманитарную помощь. Это все, что нам необходимо на линии боевого столкновения. Генераторы, тепловизоры, квадрокоптеры, маскировочные сети. Как бы будем работать, бить врага. Пощады никому не будет. Победа будет за нами. Большое спасибо за помощь. Ну, будем держать, поддерживать связь. Однозначно. Очень рады, когда откликается на наши просьбы, и как бы очень быстро поступила реакция ответная, да, и все необходимые вещи по запросу были доставлены. А буквально завтра уже все данные вещи уже попадут на линию боевого столкновения. Как бы будем работать. Большое спасибо. Он тогда министр Владимир Сипсап, Докучаевский город библиотека Тагар Салджан, Сахасирин историетин кенегелерин онна ктерекстах принтер Беляхтете. Мы работники Центральной библиотеки города Докучаевска. Очень благодарны вам за то, что вы приехали к нам, что вы не забываете о том, что библиотека – это дом культуры. Мы очень благодарны вам за помощь, за предоставленные книги, которые будут у нас в библиотеке. Мы будем изучать, наши читатели будут изучать вашу культуру. И за материальное обеспечение, которое необходимо библиотеке. Поэтому спасибо вам огромное. Будем работать, будем сотрудничать, будем встречаться. Приезжайте к нам еще. Бугурдук улустар республика салаячалара саға салдаттырын кітті себе тұталылар. Туақ қалыларынан күйіс көмі терек болалылар. Салғы сетімінен құлі салғанар.